Patsile ja siis jällegi ära. Ja Sõber jätkab loengut Reiner Halliku suunas. Aga mäng käib edasi. Soppalliga jääb Siprussi vastu. Kert Torbek petab Sirtsi õhku. Tööd sealt välja. Sööt ei kuhugi skeele. Napit, napit jõuab ja... Peaksid mängu võitma, siis kas see korv võiks olla ka mingil määral otsustav, aga armas keele teeb küll sellise tagantkäe korvi praegu, et... Ja teeb kohe väga lolli vea otsa. Ja nüüd siis vaatame, kuidas keele läheb. Jõuab veel palli kätte võtta ja siis kõik vaatavad, kuidas lendab ja lendab ja nüüd... Ei olegi nagu midagi öelda eriti.